Poranek w wielu regionach okaże się dość pochmurny. Intensywnie padać będzie w okolicach Katowic, Białegostoku i Koszalina. Duża dawka słońca, przede wszystkim na ziemi lubuskiej. W Kielcach również spodziewamy się wielu przejaśnień i rozpogodzeń. Temperatura oscylować będzie w granicach od 8 do maksymalnie 11 stopni. W godzinach popołudniowych temperatura wzrośnie do 19 stopni. Tyle słupki rtęci wskażą w Szczecinie, Warszawie i w Lublinie. Wiatr będzie miejscami porywisty. Zawieje do nas z kierunków północno-zachodnich. W porywach osiągnie prędkość maksymalnie do 50 km na godzinę. Intensywnie padać będzie na Dolnym Śląsku i na Lubelszczyźnie. W pozostałych regionach będą to przelotne opady deszczu. Na barometrach zanotujemy 1012 hektopaskali. Ciśnienie wyraźnie wzrośnie w kolejnych dniach.